Siwmai, Llifon Elis ydw i, pennaeth strategol e-sgol. Wedi bod yn y rôl yma ers mis Ebrill 2022. A bwriad y cyflwyniad yma ydy rhoi trosolwg cyflym i chi o'r gwaith sydd yn bwrw ymlaen gennym ni fel tîm, a rhoi rhyw fan syniadau am ein cynlluniau ni i'r dyfodol hefyd. Felly, fel y gwelwch chi yn fan hyn, mae gennym ni dîm sydd wedi tyfu cryn dipyn dros y blynyddoedd diwetha, a hynny'n adlewyrchiad o dwf e-sgol ynddo ei hun. Mae gan Gwion Dafydd Trosolwg o'r prosiect ar ran yr awdurdod lleol yng Ngheredigion. Mae gennym ni arweinydd e-sgol ar gyfer pob rhanbarth. Helen yn gyfrifol am y gogledd, Stephen y canolbarth, a Rhian yn gyfrifol am dde Cymru. Mi welwch chi hefyd yn fan hyn bod gennym ni arweinydd e-sgol ar gyfer y sector cynradd. Mae Hugh yn mynd i fod yn cychwyn efo ni ym mis Tachwedd, a mi fydd yna fwy o wybodaeth am yr ehangu hwnnw i'r cynradd yn dod maes o law. Mae gennym ni Nia Jones yn cydlynydd gweithredol ni, a hi sydd yn gyfrifol am y rhaglen Carlam Cymru, a Siwan Richards, hi ydy'r rheolwr prosiect ymlaen gyda'r dysgu, prosiect sydd yn cael ei redeg ar y cyd ar ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol. Mae Matt Edwards yn gweithio i ni ddiwrnod yr wythnos fel cydlynydd strategol TGEch, yr un sydd â'r wybodaeth ddiweddara am y dechnoleg, yr offer, ac yn cynorthwyo gyda unrhyw gwestiwn neu ymholiad technegol yn ystod y tymor. A hefyd, fe welwch chi Eirin Madog Jones. Mae o yn athro troseddeg sydd wedi'w gyflogi'n fewnol gennym ni ers mis Medi eleni. A hynny fel ymateb i'r galw gan ysgolion am ddarpariaeth troseddeg cyfrwng Cymraeg. Mi oedd na alw mawr am y pwnc, ond yr ysgolion yn methu darparu'r cwrs hwnnw, felly mi aethon ni ati i benodi i'r un yn hynny. Mae'n athro troseddeg profiadol ac yn gynddirprwy bennaeth yn Ysgol Bro Myrddin, a dyn ni'n falch o gael o yn rhan o'r tîm ers mis Medi eleni. Mae'r prosiect wedi tyfu cryn dipyn fel sonis i dros y blynyddoedd diwetha, cychwyn fel peilot yng Ngheredigion nôl yn 2018, lle yna 2 ysgol yn rhan o'r peilot yna. Erbyn heddiw, mi ydym ni'n gweithio efo dros 42 o ysgolion ar draws Cymru, a hynny i gynnig 56 o gyrsiau i jyst o dan 600 o ddisgyblion. Felly mae yna dwf aruthrol wedi bod, ac mae'r twf hwnnw yn parhau wrth i ni gynnal trafodaethau efo awdurdodau lleol ac ysgolion eraill yn rheolaidd mwyn gweld sut a lle mae modd ymestyn darpariaeth e-sgol ymhellach. Dros y blynyddoedd hynny felly, mi ydym ni wedi ffurfio partneriaethau efo asiantaethau amrywiol. Mi gychwynnwyd y sesiynau Carlam Cymru, a mi fydd Nia'n sôn chydig mwy am rheini maes o law. Mae gennym ni bartneriaeth efo'r ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol, a mi fydd Siwan yn sôn am hynny. A hefyd mae gennym ni bartneriaeth bellach efo'r rhwydwaith Seren a Mudiad Meithrin hefyd, a hynny mwyn cynnig cwrs gofal plant i wahanol ysgolion ar draws Cymru, a wedyn y bartneriaeth efo'r Seren yn fodd o gefnogi dysgwyr mwyabol a thalentog. Felly'r model sydd gennym ni wrth gyflwyno darpariaeth hybrid ydy'r model yma, sef cymysgedd o elfennau cydamserol o bell, anghydamserol o bell, a sesiynau wyneb yn wyneb. Ac wrth wneud gwaith ymchwil i'r darpariaeth, wrth drafod gyda cydweithwyr o'r Alban ac yn fwy diweddar o Iwerddon sy'n rhedeg prosiectau tebyg i e-sgol, da ni'n gweld mae dyma'r model gorau wrth ddarparu addysg hybrid. Felly, i ddechrau fo i'r sesiynau cydamserol o bell, sef y sesiynau rhithiol hynny, lle mae yna athro ar un ochr y sgrin a'r dysgwr ar yr ochr arall. Wedyn, y ddarpariaeth anghydamserol o bell, hynny ydy tasgau sy'n cael ei gosod gan yr athro i'r disgybl i gwblhau yn ystod amser ei hun, boed y waith cartra neu un aseiniad, unrhyw dasg lle does dim angen goruchwyliaeth gan yr athro. A wedyn y sesiynau wyneb yn wyneb. A da ni'n gredinio bod yr sesiynau yma yn bwysig mwyn magu perthynas rhwng y dysgwyr a'i gilydd, rhwng y dysgwr a'r athro. Mae elfen o atebolrwydd yna wrth gwrs, a mae'n gyfle hefyd i'r athro sicrhau bod yna ddealltwriaeth o'r gwaith. A fel dwi'n deud, ffurfio bartneriaeth glos rhwng athro a disgybl a'r dysgwyr a'i gilydd. Felly dim ond wrth weld yr elfennau hynny yn cydweithio ac yn cylchroi amgylch ei gilydd, da ni'n gweld y math yma o ddysgu ar ei ora. A mae hon yn fodel da ni wedi fabwysiadu yn ystod y flwyddyn ddiwetha.
Felly'n prif ddyletswydda ni fel tîm, fel prosiect, ydy cynorthwyo'r ysgolion wrth iddyn nhw ffurfio'r partneriaethau yma efo'i gilydd. Felly mae'r trafodaethau gyda'r awdurdodau lleol gyda'r ysgolion yn digwydd isod o flaen llaw, cyn bod ni'n mynd ati wedyn i gynnig hyfforddiant llawn i'r athrawon. A mae'r hyfforddiant hwnnw'n digwydd ar sawl lefel, boed yn hyfforddiant ar yr ochr dechnegol neu'n hyfforddiant ar yr ochr addysgeg. Mae gennym ni lyfrgell o adnoddau sy'n llawn strategaethau ac apiau gwahanol y mae'r athrawon yn gallu i'w defnyddio. A mae yna gyfle hefyd i'r athrawon yma ymuno â chymunedau dysgu proffesiynol. Athrawon o wahanol ardaloedd o Gymru yn cael cyfle i ddod at ei gilydd, i rannu arferion da, i drafod unrhyw bryderon sydd ganddyn nhw, ac yn fod iddyn nhw datblygu i strategaethau dysgu a datblygu'r ddarpariaeth ymhellach. Helo, Helen Meredith ydw i, a fi yw arweinwyr ysgol ar gyfer Gogledd Cymru. Yn wreiddiol, roedd 6 ysgol ar draws y rhanbarth yn gweithio gyda esgol, sef Morgan Llwyd, Maes Garmon, Glan Clwyd, Y Creuddyn, Dyffryn Conwy a Godren Perwyn. Maen nhw dal yn gweithio gyda ni yn dda. Rydym hefyd wedi gweithio gyda Cei Cona a Plas Derwen, uned cyfeirio disgyblion, mwyn i disgyblion o Blas Derwen cael mynediad i gwersi craidd Tygau yn Cei Cona. Mae hyn am cychwyn eto blwyddyn yma. Eleni, rwyf yn gweithio gyda ysgolion newydd, sef Dyffryn Ogwen, Sir Hugh Owen a Dyffryn Nanlle. Mae Friars hefyd yn derbyn gwersi Sbaeneg gan Ysgol Penglais blwyddyn yma. Shwmae pawb, fy enw i yw Stephen Williams a fi yw arweinydd e-sgol ar gyfer Canolbarth Cymru, ac yn bennaf yn cefnogi'r ysgolion yng Ngheredigion, Powys a Gorllewin Cymru. Mae'r sleidiau canlynol yn dangos y wahanol fathau o gyrsau sy'n cael eu cynnal ar niferoedd ym mhob partneriaeth. Fel arfer, mae'r ysgolion yn gweithio mewn clysterau neu mewn partneriaeth, ond mewn rai amgylchiadau mae rai disgyblion yn bwydo mewn i gyrsiau tu allan i ffiniau nhw. Enghraifft, yng Ngheredigion, mae yna 7 disgybl yn bwydo mewn i seicoleg, 6 yn bwydo mewn i seicoleg yn Ysgol Calon Cymru, a mae yna 1 yn astudio Cymraeg gyda Bro Hyfgen. Felly mae yna rai amgylchiadau lle mae disgyblion yn bwydo mewn i gyrsiau tu allan i'r sir ei hunan. Yn Powys, oherwydd resymau daearyddol, mae'r sir yn cael ei rannu i 2. Mae pob ysgol yn Powys yn cynnig o leia 1 cwrs cydweithredol e-ysgol, trwy trafodaethau rhwng yr awdur lleol a'r ysgolion. Ac yna, mae'r cyrsau yma yn cael ei bwydo mewn i cynnig chweched Powys. A mae yna link ar y PowerPoint os chi eisiau cael mynediad i'r wefan chweched Powys. Yna, mae'r cyrsau yma, mae'r opsiynau yn eistedd mewn blociau, lle mae disgyblion wedyn yn gallu dewis y pynciau maen nhw eisiau astudio yn y chweched dosbarth yn ôl beth maen nhw'n eisiau astudio, a dim jyst y pynciau sydd ar gael yn eu ysgolion nhw. So dyma niferoedd ar gyfer blwyddyn 12 a dyma'r niferoedd ar gyfer blwyddyn 13. Y sleid ola wedyn yw y partneriaeth newydd sydd wedi dechrau y flwyddyn academaidd yma, y partneriaeth rhwng Ysgol Dyffryn Taf yn Sir Gar, Ysgol Gyfun Emlyn yn Sir Gar, Ysgol Green Hill, Ysgol Harri Tudur a Ysgol Hwlffordd yn Sir Benfro. Helo, fe nhw ydi Rhian Rhys Thon a fi ydi arweinydd ysgol ar gyfer De Cymru. Mae'r datblygiad wedi bod falle chydig yn arafach yn y de nag mewn rhannau eraill o Gymru. A falle bod rai ffactorau megis maint ysgolion a ffactorau daearyddol yn gyfrifol am hynny. Ond mae'r hyn sydd wedi dechrau datblygu wedi dangos ei fod yn llwyddo yn barod. Ni'n cydweithio gydag ysgolion Mhen y Bont, y Rhondda Cynon Taf a Sir Fynwy ar hyn o bryd. Ac o ran y 2 ysgol sydd yn
gweithio yn draws sirol yn Rhondda Cynon Taf a Phen y Bont. Mae'r ddarpariaeth fyna yn sicr yn ehangu, gyda ni eleni yn cynnig gofal plant rhwng Llangynnwyd a Chwmrymni. Cwrs newydd, mae mudiad meithrin hefyd yn bwydo mewn i'r cwrs. Cwrs sydd wedi cael ei gynllunio er mwyn ymateb i ofynion y myfyrwyr yn ogystal â'r gweithlu. A mae mwy o ysgolion yn Nwyrain Cymru wedi dangos diddordeb i ymuno mis Medi 2024. I ni hefyd yn cydweithio gyda Pen y Bont i gynllunio ymlaen i 2024, gyda mwy o ysgolion a mwy o gyrsiau yn cael ei darparu law yn llaw gyda'r e-sgol, ac i ni hefyd wedi dechrau cynllunio gyda Sir Fynwy ar gyfer Medi 2024 hefyd. Datblygiad posib arall fydd cydweithio gyda Coleg Addysg Bellach yn y de, Coleg y Gatholig, a chydweithio gyda nhw ar eu model hybrid nhw o ddysgu gyda'i ysgolion partner nhw. Felly mae hwnna yn bosibilrwydd cyffroes sydd ar y gweill. Helo, Nia Jones dwi, a fi sy'n cydlynu'r prosiect Carlam Cymru. Mae Carlam Cymru wedi bod yn mynd ers 2021 bellach, prosiect a comisiynwyd gan Llywodraeth Cymru. A'r nod ydy creu cyfres o sesiynau adolygu ar-lein ar gyfer disgyblion TGAU, uwchgyfrannol a safon uwch. A'r syniad ydy bod y sesiynau hyn yn cynnig cefnogaeth ychwanegol i'r dysgwyr hynny wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer eu haroliadau. Mae'r sesiynau am ddim ac ar gael i holl fyfyrwyr Cymru, lle bynnag maen nhw'n byw ac i ba bynnag ysgol maen nhw'n mynd. Helo, shwmae. Siwan Richards dwi, rheolwr prosiect ymlaen gyda'r dysgu. Prosiect ar nawdd y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol mewn partneriaeth a e-sgol. Felly mae Llywodraeth Cymru am i bobl ifanc 16-15 mlwydd oed barhau i dderbyn gwersi Cymraeg wedi iddyn nhw gwblhau eu cyrsiau TGAU. Felly mae'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol ac e-sgol yn cydweithio i ddarparu'r sesiynau hyn i'r ystod oedran 16-18 mlwydd oed. Mae sesiynau rhithiol ymlaen gyda dysgu ar gael i holl ysgolion Cymru am ddim. Maen nhw ar gael i ddisgyblion ail iaith neu rhywun sydd eisiau ychydig o hwb ieithyddol, ond sydd ddim yn parhau i astudio'r Gymraeg. Mae'n gyfle gwych i finiogi sgiliau siarad Cymraeg ymhellach ac ennyn hyder. Mae'r sesiynau rhithiol yn rhedeg unwaith yr wythnos gan diwtor y Ganolfan Dysgu Cymraeg. Sesiynau sgwrsio, hwyliog, anffurfiol heb waith ychwanegol nac arholiad. Y prif bwrpas yw i godi hyder y bobl ifanc, i barhau i ddefnyddio'r iaith, a fydd y gymorth iddyn nhw yn ei dyfodol.